Guys. Mungkin ini konten terakhir gue di TikTok gitu guys ya. Karena akun gue mau terkena blokir lagi gitu cuy ya. Tuh lihat tuh ya. Karena gak tahu cuy, gue gak tahu dari kemarin gue live mungkin ya. Gue terkena pelanggaran gitu cuy ya. Gak tahu di video, gak tahu di live ya. Kalian yang pengen bantu gue biar akun gue tidak terkena blokir, kalian cukup salin tautan sebanyak 10 kali guys ya. Oke, makasih banyak yang udah bantu gue salin tautan sampai 10 kali. Gue bakal bikin challenge buat kalian ya. Dan yang bisa nebak suara senjata nanti kalian dapat 500 DM buat 2 orang guys ya. Oke, langsung aja gasin. Gue senjatanya gak bakal susah-susah ya, yang gampang-gampang aja guys biar kalian nebaknya gampang gitu cuy ya. Kalian semua udah pada denger suara senjatanya guys? Itu suara senjatanya ya.